Ya, ruacdä ni mɛ wëë kä gaat Nuɔɔr in te Gambɛl. Kiɛ gaat Nuɔɔr in te wi̱i̱dɛ kɔŋ la cärkiɛn thop kɛ kui̱ la̱t in te kä Gambɛl. Mɛn nhiam tëëkɛ dhɔl tian ti ruac ɣöö nɛn, yɛn ji̱ raar ruac yɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö Facebook thilɛ kuäär, mi kun a control. Number one, go̱o̱r ɣöö dee lar yɛ kuäär in cak Facebook jathin gua̱ndɛ. Tëëkɛ ni ti ca hire ti lätdɛ ka thi̱n. Mi ci community standard tin ci kɛn kɛ lat, mi ci kɛ violate, la kɛn action kɛn kä page du. Number two, ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n kuäär rɛwdɛ. Ala ɛn Facebook du, ji̱n la kuäär ɔ. Profile du mi ci dun lɛ, mi tëëk ram mi ci ben mi lat ti ci rɔ̱diɛn lot ti ci wä lɔcdu. Bi scroll la balkɛ, bi bɛl. Jɛn kuäär nɔmɔ. Bi bɛl kɛ thil ram mi ti ti duɔ̱ɔ̱r ti kɛp cu nɔmɔ cu jɛ bɛl. Bɛl. Rɛy social media kɛn ni mi gɔaa kä ji̱, päl mɛn ci gɔaa kä ji̱. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t in tëk naath nɔmɔ. Go̱rɛ jɛ bia ŋa̱c inɔ gu. Raan kɛn ni mi gɔaa bi mɛn ci rɔɔd lot bi päl, bi päl wä. Kɛ duŋ lat. Riw nɛn duŋ wan kɛn ma lat ci mak ruac thi̱n ni, mëë ci bo̱o̱th ruac thi̱n kɛnɛ rat dɔ̱diɛn kä ji̱ luaak Kuɔth. Te di ji̱ luaak Kuɔth ŋuan ti ci ruac ɣöö nɛnɛ, lat ti thil lät kä Gambɛl. Ala lät kä Gambɛl, go̱o̱rɛ jɛ banɛ kɛ da̱a̱k, lat diɛn thil, lat diɛn ti thi̱n. Lät kumɛ thilɛ kɛ, puc thilɛ kɛ. Cäŋ dee kɛ ti thi̱n tha̱a̱ŋdiɛn pen kɛ kɛ ŋa̱c jɛ ni ti ŋo̱o̱l lɛ riwdiɛn kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Jathin nɔmɔ kä Gambɛl. Ɛn ɣöö buny ku kɛn ha̱ yɛn ni bunykiɛn ɛ thuɔ̱k nɔ. Ci kac. Duni as ji̱n gat Gambɛl, solution of duni a nyuur baŋ. Cien tämɛ kä Gambɛl, tëëkɛ agency ni ti lɛt, ti la la̱a̱t, la kä ruac organization, bikɛ la̱a̱t nööŋ yiëëc kɛnɛ ga̱a̱ŋ, la zɛbɛ nyan ki security guard ni. Kɛn ka nööŋ. But buny tɔ̱ kɛn wa nööŋ ni bunykiɛn, tha̱a̱ŋdiɛn wa nööŋ ni kä Mɛthu, tha̱a̱ŋdiɛn wa kɛ nööŋ ni kä Dämidolo. Tha̱a̱ŋdiɛn nööŋ kɛn kä Adis. Ɛn nɔmɔ, bi solution kula ba, bia guic ni jɛ. Kɔ mɛn in bɛŋni. Tɛ mi kɔn guic kɔn bɛŋ te Gambɛl. Nɛy tin lɛt, tin lɛt service, tin kam yio̱w raar kɛ lɛt yio̱w rɛy riwdiɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, ni kɛn ni wilan in kuandan. Kä mi dan i̱ bany kɛ piny thɛpɛ nyan ni, kɛ buny kɛn diaal mɛn nɛy tin thiäŋ form ni nɛn te kui̱ gɔ̱a̱r. Kä tɔ̱tɔ̱, go̱o̱r kɛn, action kä gaat wec, dee yɛn kumɛ ci ruac, dee yɛn ɛ latdɛ. Ɛn ɣöö kɛn agency ni nɛy la kɛn a nɔŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ci ni kɛ go̱r. Thiaŋ nɔ mi buɔ̱ny mi ca dap buɔ̱ny gua̱a̱m mɛ, kɛ cɛ rɛ kɛ gat Gambɛl dee lat jek. Cu buɔ̱ny wa nɔŋ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Ɛmɛn ni thɛpɛ nyan ni te Gambɛl University kɛn diaal. Ku yɛn la wee aŋa mi ci yɛn bi kumɛ dictate ɔ bi yɛn kumɛ jiök cuɔl ni duɔl. Mɛn in la̱t hotel ni lɛr kä hotel i̱ go̱r ɔ bi kumɛ bi yɛn bi cuɔl duɔl bi a ruac kɛ jɛ. Bia jiök kɔn bia la̱t hotel i̱ tɔ. Bakɔ lɛt kä hotel i̱, unless cakɔ thil ram mi lɛt. Vacancy la pua̱tkɛ. Bakɛ ŋa̱c ɣöö ŋa lɛt. Kɔ cäŋ kɛn cleaning te ji̱ rɛ̈ɛ̈k ni rin kua ti̱t thi̱n kɛ riwdiɛn kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä mi ji̱n wi̱i̱ ni din thiäŋ kat ni kä cleaning ni kɛn diaal kɛ buny. Ca gaat wee ca go̱r bikɛ wä lɛt thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ ku yɛn a wä a ŋa. Bikɛ la̱t dɔ̱n mi cikɛ yɛn. Tin diaal in tuɔɔk rɛy wec kɛn diaal cia kui̱ tin la gaat ka lät. Cat tin te lat kɛ cikɛ Red Cross ni kɔn kɛn cat tin te kɔ̱kiɛn. Ci ɛn lɛt thi̱n, lɛt ni buny thi̱n. Kä lik ni nyiŋ political party ni ci kɛn lik duŋ, Prosperity Party kɛn party ni kɔ̱kiɛn te la gaat wec min tuɔɔk rɛy wecdiɛn ŋäc thi̱n. Ci ɛn kɛ päl. Ca wec cia ta̱nh rɔ kɛm ni ji̱ wec ti cia cuɔn rɔ ji̱ ŋa̱t ni thi̱n wi̱c ɛn gaat mislead thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ yɛn dee te ci kɛ rik. Lat ɣöö thilɛ jɛ lar ɛ ji̱n bi yi create ɣöö bi lɛt. Dee thil lat di. Mɛn in kɛn itin buny ti lat yɛn ɛn i̱ la kɛn construction lɛt bi nööŋ ni buny kɛn. Bɛ ruac kɛ bia jiök bakɛ lɛt kɔn ka ruc thil gua̱a̱p ni ithin bi yɛn a wɛ nööŋ mi thu. Ŋa bi wec lat dɔ̱ŋ gua̱a̱ kɔn gat Ethiopia. Ɛ wä mi lar jɛ ɛn bɛ lɛt dɔ̱ŋ gua̱a̱ mɛ ca ran bun wec dɔ̱ŋ cɛ lun wä ji̱n tribalist kiɛ ji̱n ber theny. Lun nööŋ ŋäc ji̱ map thidu. Kɔ ji̱n gat Ethiopia di ti kɛ right gua̱a̱n ti thi̱n wä bi lɛt thi̱n kɛ nhiam. Ca ran dee wä nööŋ gua̱a̱r dɔ̱diɛn wecdiɛn kä ti gua̱a̱ mɔni kɛ ji̱n gat ɛmɔni. Cɛ ri wec ca dee bi naŋ nɛ Gambɛl pal kɛ gat ti kä Dir Dɔɔk. Ci logic nɔm. Kä mi lar jɛn ɔ ci ɔ discrimination. Ɛn mëëdan ci nɛ ɣɔn kɔn Gariel Buŋ Gut. Mëë ta̱a̱ Gambɛl ni wal. Kɛ gua̱a̱th. Ɛn duŋ lɛn nɔmɔ ci nɛ ɣɔn ci nɛ wek UNHCR, maktab UNHCR nan kɛn ni ɣöth mɛn te ki thar kal. Cakɔ wä duɔl kɛ kɛ. Cakɔ address in te diaal tɔn. On the process mi cakɔ liɛp amäth la nɛ wiak go̱ny nɛ ruac. Cuŋ kɛn nyin kɔn tini kɛn wä ben nyin kɔn kɔn nuɔri kɛ bär. Ci dhɔl bär lɔ wä gɔny ni wä nɛ iŋuan ni nuɔri kɛ organization. Cakɔ wä debate mɛni wä nɛ i̱ dal koci ci thoŋ nuɔri kɛ ŋuni. Ci ŋuak diaal wä jiɛk. Wä cä jiök i̱ nuɔri kɛ gaat wec cä ŋuan kɛ wä kɛ ki̱th kɛ wä kɛ performance diɛn kɛ academic achievement diɛn. Thilɛ mi yɛrɛ. Kɔn lat kɔn ɔ gaat wec kɔn kam priority. Te tɔ̱ kɛ pal kɛ ti nuɔri ŋuan ni ti kɛ ŋa̱n teti ci jɛ lɛ ŋa̱t. Kɛ ɣöö nɔ go̱o̱r bi yɛn a ŋa̱c a gɔaa. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi bi Gambɛl gɛr. Mu yɛn cuɔn ni rɔ ta̱n rɔ kɛmɛ ni wä yɛn jiök ni gaatkun tëëk yiëë mi ca nɛn mi nyieny yɛn kɛ rɛy kɛmɛ ni. Päl yɛn ta̱a̱n tuɔɔk rɛy wecdun. Thilɛ ram bi Gambɛl gɛr. Latdɛ jɛ yɛ cä lat so many time wä yɛn nuɔri thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi cikɛ yɛn bi Gambɛl gɛr thilɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn duŋ nɛn ji̱ raar rɔ tin wä ruac kɛ lo̱ŋ. La thuɔ̱k mi lɛn a rɔ thuɔ̱k. Mi lar yɛ situation ti nɛ kɔn thi̱n gua̱a̱mɛni. Min cä bi jek. Bɛ jɛ lo̱ŋ. Tha̱a̱ŋ nath ran kɛm ni gat raa duel gɔ̱rkä gua̱a̱mɛ dee gua̱r thi̱n kɛ yio̱w. Ti make sure ɣän nɛ ci family mi tekä Africa bɛ moc kɛ kuɛn. Kiɛ bi gurɛ kiɛ däman tekä Africa bɛ duel gɔ̱r mi gua̱a̱ jek. Bɛ sacrifice duel gɔ̱r gat dee gua̱a̱mɛni. Kiɛ bi jur duel mi cual ɔ kui̱ yio̱w kɛ. Ci tëk mi gua̱a̱ mi ti gua̱a̱. Mi lat kɛn ɛ guic yɛn ruac kɛn kä social media loŋ. Ɣöö tëë ti ŋuan di guic kɛn dee ro̱diɛn gɛr. Kɛ ɣöö bi päl ɣöö nɛnɛ di gat gɔ̱a̱r gua̱a̱m bi ram mi di̱i̱t mi ci run kɛ thia̱a̱ŋ mi dɔ̱ŋ thil mi lät ɛ bi rɔm kä Africa. Yɛ ci ɣɔn bä muc ji̱ kɛ business bi business bi to̱l. Ɛ kɛn guic yɛn rɛy in ca näk ni yɛ piny jäpɛ ca näk ni yɛ gua̱n tɛɛr ca lɛl ŋut do̱ kɛn ci kɛn ɛ nin in gua̱a̱m ɛni. To make sure ɣöö cikɛ yio̱w duec ba yɛ support kɛn. Ɛn tekɛ te wi̱i̱ tin te nath rol liŋ li̱nh nɛmɛnɛ ɛ very secure loŋ. Kuma thi̱n jälɛ wäär kɛn cäŋ däär mi tëë mi ci jek la threat i̱ kuma yɔt kä ci tin puɔ̱nyni kɛ juic bi yɔt kä. Ala ti diaal kɛ normal gua̱a̱. Ɛn in raar gua̱a̱ mi lo̱k kɛ niɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ tëk i̱ ci kɛn ci man in ba̱ny thi̱n go̱o̱r kɛn ɔ dee jiɛn. Ɛm ruac na loŋ kä media ci ɣöö in ɛn ɛ nhɔk ɛn ruac ɛ ɣöö dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö bi tëk bi rɔɔd gɛr. Kä la ŋa̱c kɛ raan la kɔn gɛr kɛ wi̱i̱dɛ. Ci dee mi cuany jɛ cikɛ yaŋ. Bi kɔn la lɔcdɛ gua̱a̱ min di rɔ gɛr kɛ jɛn ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ. Jɛn ta̱a̱ la ruac kɛ na. Therefore mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ruac ji̱ min bi lɛl bi ten la lat kɛ mi ruac raan ɛlɔ̱ŋ bi mi te mi guic ji̱ mi ci wi̱i̱du nyuŋ bi bɛl bi scroll bi wä kä ma dɔ̱diɛn go̱o̱r mi nhɔk. Tikɛ power kä Facebook du. Thil ram mi pen wä nɛ bi min ci go̱o̱ri bi choose. Cua go̱o̱rɛ jɛ ci kɔn bia bɛl mi thil luɔt mi like thiak solution dɛ lɔ̱ŋ. Ci ɣöö mi ruac raan ruac Gatluak Bum ɛlɔ̱ŋ. Bi lɛl dee mi ci dunda pier kä ji̱ bi bɛl. Bi wä kä ram mi nhɔk mi latdɛ. That's it. Jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Thil ram mi kap kɛ buɔ̱m. Ya, bia te mal.